ich mich hie zoe umkiek, mót ich zage, jede Jek is angers. Dae en dae en die en die. Warum is dae dan? Warum? Kens se det? Nae, det is zoe. Ach zoe. Jede Jek is angers. Det is jetz schon speziell. Det zint Ausdrück, die giff et bie ós in Wieërt. Of die ävverhaup bestaot, weit ich neet. Mer kiek ins. Jao. Jede Jek is angers, kiek dich bloos ins um. Jede Jek is angers, det haet schon ziene Zin. Jede Jek is angers, un det haet ziene Zweck. Jede Jek is angers, haet Gott zoe gemäk. Jede Jek is angers, haet Gott zoe gemäk. Of de groeëte, kleine, dikke, dünne, schwaat, wet oder schouter. Alles klar? Of Peter Nuuk of Schwiegermutter, Jünke oder Dauter. Alles lacht um mich noch. Jetz kütt et. Of Söller, Jete, Quieselsfotte. Is det Nicke? Ich weit neet, waat ein Söllerjeet is. Det wuuert zoe gezag, ein Söllerjeet, ävver doe kans et neet ävversetze mit Speicherziege. Det giff geine Zin, ävver jeder weit, waat et is, irgendwie, ne? Ävver doe kans et neet erkläre. Also, of Söller, Jete, Quieselsfotte, soere Remmeltröte, of afgeschmackte, oetgefuchste Klötschkopp oder Söte. Jede Jek is angers, kiek dich bloos ins um. Jede Jek is angers, det haet schon ziene Zin. Jede Jek is angers, un det haet ziene Zweck. Jede Jek is angers, haet Gott zoe gemäk. Jede Jek is angers, haet Gott zoe gemäk. Of Knottersack, of Grotzesbeer, of Mulles oder Flapp. Of Knatschfott oder Tütenüggel. Alle lache, det kenn ich. Oder groeëte Klapp. Of blonde oder schwatte Haore, Fusse oder Bläd. Der Herrgott haet ze all gemäk, hae haet sich jet gedäch.